Dalilani. Kini Dalilani. Oh, Dalila. Oh, Dalila guys. Dalila bosiko khai tongo. Takut Lila bhai. Dalila onek lengsa khai. त्रिपुरा की बहुत ही जाने माने एंटरटेनमेंट मिस्टर लीला Au abono Nirmal Debbarma abono chini Tripura sarongni khano khogoi bokha bisingo jaga thaisnam naino jeng jotono Lila hnoi sini layo Abo lukuring khao jotono saimana Lila angke joto lukuring sino Portham din chengman ke borok portham channel chong ke tabuk tekin sino musuma angke nung to tabuk short movie khaikya short movie khaimani yagulo nung tabuk kabang music video bo khaitung angke tabuk sudra nung kaibasu music video khaikna taksu jora music video to ko nije ke emna apta noi tar ola kakhna tam norok sidisi Lila age abo hai tongmani tabok abo hai ngei thangka jeng jotono khnao je Lila aromnani belaino sok tongo hnei tabok jeng wan sok thai klaigo Lila bini teleno sini gei acting ni hafaro phaya hinke tabok bo aromui ning tongkhamung Lila bo bini nukhungno palok namba gei behai khin robar rai masa khamung te kisa kaham ke wan sok hinke tabok bo gari chalogoi ning masa khamung eba sorkari chakri man khainke bini office ni borok tei loge jaiti gusti no kare bini paragana gini borok simino bono Lila ni munggiya Nirmal Debbarma ni munggi sini khamung real name hungke Nirmal Debbarma o Lila no amsik popular khani Sabo ongkha o borok Lila ni lagmano amsikene slai rokha dini hajarawo kotor youtuber director producer singer actor actress jottono Lila bai samang khaina bagai khabar nglai tongo thangi tongo jeng Lila bai kaisa music video ni album khaina bagai First time Dalila bosiko khai tongo. Tengok tongo Lila bhai. amsik bai peko tini hajarawo jeng nugunya mano je borok ni yago rang pisa ganang eba ke family kahamni borok rok Lila bai baksa samang khaina bagai ketal YouTube channel khulogoi hazar rang subai gai Lila no music album khlairo marok jeng nugunya tongo tabok norok ni thani singmung phainai ketal YouTube channel khulogoi hazar rang invest khaimani yagulo nijeni pocketni rang subai mani no phirogoi mani anke tamo ungnai bahai asik risk nai man kharok hnei aboni answer angka chini Tripura sarok Lila ni success no nugunya tongo je jagao Lila tongnai eba ke je video Lila tongnai o video 100% hit nai एक गारंटी हमेशा रहती है कि लीला भाई जहाँ पे भी होते हो वो सॉन्ग हिट होना 101% तय रहता है aboni bagai ning ketal YouTube channel phano ungthung video ni bisingo eba ke album ni bisingo Lila tongkha ke producer rok wana cinta kari khano rang invest khayo borok saimano orang no borok haino hai phirogoi man pinai hinai bayap song jeng tinini video Lila bai ke success ungkha abono sana phaya jeng tinini video Lila success ungmani ungklogo saboni yak tong abono si salai nai o Lila no lukurok ni amsik hamjak maro na ingkha KSF ni director eba ke KSF ni unar Jiken Debbarma Lila no yak tole time bai Lila age bo jagao tongmani tini Lila bo jagao phai sok phaikha bayap song o video no snamani main reason ungkha jeng comedy king Lila no to jotoni chineu phiaba Jiken Debbarma eba ke Lila no samung rogoi tini mo hai jagao tui phaini no tabok bo chini Tripura sarok gobangma nang sinia ko tongkho tabuk nung je asuk jora sopaikya nung samna hambai dina musung tini omai position sopai mane jo hamar nam somkha tabuk sini channel unar jikenan hamar nam songo bo je asuk jora no je tei je sinumu Koktwma Tripura o je phungmani ano je sinumu khalukuni buskango bonong paiple hamar nam songo bayap song jeng Jiken Debbarma hai borok no khawo muito nargna nango respect rina nango tini bo Lila no simiya teibo bini KSF samung khainai rok no bini short film ni through teibo kusugo karoi tongo borok no regular samung roi tongo borok ni nukhung no jeng sa khlai tongo jeng sakbai thangno nugui mano bishal age bomo hai tongmani tabok bomo hai ngei thangkha ang sanamusugo chini Tripura sarok bo age hai tongmung tonglia derek kusugo yakli kana sengkha bayap song chini Tripura sani bisingo no Jiken Debbarma hai borok teibo kobang manung tongkho kebo ke camera ni ungklogo samung khayo kebo ke balbak sake tei doloi samung khayo borok hai borok no jeng chini Tripura sarok teibo kha kaham bai khani hamjakma tei chuba churuna nango video ni paithago sanamusugo norok ni sai ang serai phanang bemung khoi video snamna nangkha nakari rijadi chini Tripura sarok teibo kusugo kagai bini doho bai sini jana ungthung asingno ang suri nai o video no amsikeno paralyze nai norok teibo mo hai video nanya hinke Sanai Kokborok channel no subscribe khaina tapukdi